Howdy, und scheen, dass du widder da satst zu Life in the Woods. Yeah, yeah, Life in the Woods, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Mir gfallt des net. Diesmal gehn mer endlich uff die Eisenjagd, awwer davor gehn mer jetzt erschtmal schloffe und ich glaab, mir müssen alles do hon und dann gehn mer einfach. Wenn mer jetzt nix dabei hon, mei, müssen mer's halt kurz holen. Passt, also gehn mer schloffe und dann schaue mer, dass es uffgeht. So, hopp, kummst du widder uff. So, dann mache mer Türen zu, net, dass jemand bei uns ins Schlafzimmer reikommt. Küchentür zu, do zu, Gartentür. So. Das erschte Mal, dass mer eigentlich aus em komplett geschlossenen Haus rausgängen. Von uns. Ohne dass mer schlechtes Gewissen hon müssen, dass irgendwas fehlt. Ich glaab, des schaut dann schun brutal aus, aa wenn des dann e Bambusdach hat, schaut des immer noch gut aus, glaab ich. Ich find des schun irgendwie ganz interessant mal. Irgendwie mal was anneres. Schaut mal ganz, also ich hab do jetzt aa schun e bissel geerntet vorher grad noch. Do hon mer jetzt schun 13 Stacks drin. Des is so krass bei Bambus. Weißt, der, wo uff die Idee kummt is, des in den Kompost eini zum tun. Alter Verwalter, ey. Gut, dass es den gegeben hat. Awwer wirklich, des is wirklich des. Was is do los? Ich wollt eigentlich gar net so weit gehn. So nah do bleiben. Wird awwer net viel sei, oder? Do is e bissel Eisen. Ja, des nemme mer mal kurz mit, wenn mer schun do sin. Dann sin mer do. Na gut, do is nix mehr. Kohle nemme mer aa e bissel mit. Ich hoff bloß, dass do kaa Sand drüber is irgendwo. Was immer scheiße is dann. Ah, okay, es geht do drum weiter. So, erschtmal des weg. Des weg. Des. Des. Des noch weg. Hallo, danke. Mach mer den Scheiß do zu, ey. Was, des nervt do bloß. Wenn do die ganze Zeit Wasser lauft. So. Gucke mer mal do. Ach, des geht doch e bissel weiter eina. Oh. Ich denk, dass des bloß so e kleines Höhlchen is. Was is denn do los, Alter? Was is denn jetzt? Den erschtmal do hinten abfarmen und dann. Alter, ey, was, du gehst e bissel eina und dann denkst du schun, bist schun so in irgendeinem übelst großen Ding drin, obwohl do noch voll des Zeig is. So, do hon mer noch. Wart emal, is do vielleicht noch irgendwo? Aha. Immer so bei Eisen. Immer. Jedes Mal wieder. Kannst du fast sicher sei, bei Eisen, wenn do e einziges Ding is, dass an dem Eck do aa noch was is. Ja, echt? Du kannst einfach do durchgehn. Und ich bin voll den Umweg gegangen. Ja, super. So. Do. Ja, mag vielleicht langweilig sei, wenn mer ohne Gefahren spielt, awwer echt. Ich hab echt do kaa Lust drauf, Alter. Einfach kaan Bock do. Wenn ich irgendwas Besonderes find, mach ich's ja eh. Weil ich möcht jetzt net irgendeinen Spawner kaputt mache, wenn dann do kaa Viech is. Des is dann aa widder Schmarrn. Awwer ich tu jetzt do net uschalte, nur weil ich lustig bin. Ich hab do echt kaan Bock drauf grad. Möcht einfach widder Eisen hon. Hab so viel Zeig, was ich noch tun muss. Wenn ich Lust hab, schalt ich's widder an. Vielleicht schalt ich's aa noch dann doch noch und dann. Ich möcht erschtmal e bissel farmen und dann einfach mal gemütlich, ohne Stress und ohne alles, weil ich net die ganze Zeit schauen muss. So. Do herum, do war noch. Des weiß ich aa noch. Do schaue mer mal. Darf mer aa net allzu weit weg sei von doheim. Ja, so, natürlich, man findt jetzt noch net so viel Eisen. Aber mir haben ja noch nicht fertig mit unserer Reise, wenn wir fünf Eisen gefunden haben oder so. Wir haben ja noch vui, vui, vui zum Farmen. Mir brauchen mindestens drei Stacks mehr. Diesmal geh ich net um. Ah, okay, mein Handy vibriert schon. Interessant. Das ist natürlich nicht so geil, wenn du aufnimmst und dann merkst du auf einmal, dass dein Handy Vibration noch ist. Aber wurscht. So, da hat sie. Da ist Eisen. Eisen. Eisen, Eisen, Eisen. So. Da unten ist noch Eisen. Wusst, irgendwo hab ich noch was gesehen. Da ist auch noch. Oh. Da ist ziemlich viel Eisen in der Höhle, ist mir grad mal aufgefallen. Im Vergleich zu unserer anderen Höhle, gell? Da ist nicht so viel Eisen. Und die anderen Dinger. Das ist wirklich en masse da, hey. So, schauen wir da nochmal kurz hinauf. Da war das, okay, da waren wir. Das haben wir. Da waren wir. Da oben, keine Ahnung. Was haben wir da? Das ist aber nicht der Eingang, wo wir reingegangen, oder? Nein, das war da drüben. Ja, da, voll fett das Eisending, was und ich lauf voll vorbei. Bin also Held. Bin schon super. So, daher. So, da lat sie. So, da lat sie. Okay, da waren wir. Da waren wir. Da herum waren wir noch nicht. Oder? Da haben wir auf alle Fälle noch nicht gefarmt. Das ist schon mal gut. Da haben wir noch nichts abgefarmt. So, nehmen wir da das Eisen weg. Jetzt nehm ich gleich so Spitzhacke hier. So, das haben wir. Gut. So, da. Ja, das hab ich mir jetzt gedacht. Das schaut so cool aus, der Stuhl. Da ist Eisen. Eisen, Eisen. No. Gibt's ja fast nicht. Dass da mal nichts rundum ist. Krass. Hätt ich nicht gedacht. Das war so eine Ausnahme jetzt wieder. Dass da nix ist. Normal ist da immer noch ein zweiter. Oder ein dritter vielleicht sogar noch. Manchmal geht's da sogar unten noch viel weiter mit Eisen. Dass du halt so richtig viel hast. So. Kenn ich mich zwar jetzt schon eigentlich nimmer aus, aber okay. Ach, da sind wir jetzt. Ah ja. Oh, da geht's richtig weit runter, das gefällt mir. Das gefällt mir gut. Was ist das? Hornstein, okay. Hup, hup, hup. Da. Da. Ich sollte mich nicht so draufstellen und dann nach unten. Da. Ist nicht so intelligent. So, da lat sie. Oh shit. Geil. Ja, jetzt hab ich kurz weg müssen, weil's bei mir noch voll das WLAN angefangen hat und das ist natürlich nicht so geil, wenn das WLAN anfängt. Aber endlich mal Abkühlung. Endlich mal. Da bin ich so froh drum. Was ist da los? Hallo? Geht's noch? Was hast denn du jetzt? Es ist lokal, Alter. Du musst nicht mal pingen. Wie schaffst du es, dass du dich da aufhängst? Sag mir das bitte. Oh ja, mei rissene Ader. Is echt nice. Geil. So, da müssen wir dann obi. Ich glaub, bei knapp 10 Minuten oder so war ich. Mal kurz überlegen. Oh, jetzt fangt's gleich wieder an mit zum Reißen. Na. Aber es fühlt sich an, als tät endlich mal kalte Luft eingehe durchs Fenster. Beziehungsweise durch mei Lüftung einer. War mir ganz geil jetzt halt. Also wirklich, das war wirklich mal geil, weil wenn's das ganze dauerhaft 27 Grad oder so im Zimmer hat, Alter, da stirbst du. Dann bist du es zwar schon gewohnt, so ein bissel, aber dann in der Nacht immer wieder so ein bissel auf 24 irgendwas runterkühlen und dann bist du auch schon wieder froh. Und dann, wenn's in der Früh jetzt spät zumachst, dann hat's einfach schon wieder 25 Grad oder so. Ah, und wenn ich so viel red, dann fang ich immer irgendwie das Lispeln an. Oder jetzt so undeutlich zum Reden, sagen wir's so. Lispeln tu ich ja nicht. Nicht wirklich eigentlich. Ich glaub, das haben wir das gehört? Ah, geil, wie das mit drüber. Lass mal hören, wie's bei mir grad abgeht, Alter. Also, es ist grad übelstes Wetter da. Aber einfach geil. Endlich mal wieder. Das war das nämlich echt. Das ist was, ich find zwar Sommer eigentlich echt geil, aber es ist halt scheiße, weil's dann einfach, es ist, weißt, meistens musst du arbeiten dann. Und wenn du arbeiten musst, hast du nix davon. Also nicht wirklich. Weil du musst ja trotzdem arbeiten. Jetzt aber, ey. Jetzt schiebst du aber richtig an, hä? So, ich muss da noch fertig aufnehmen, gut, aber. So, den haben wir da. Oh, da ist Eisen. Der wird jetzt gleich runterkommen. Ja, das immer stinkt. Macht mir jetzt das. Puh. Oha. Kannst du mich mal bitte in Ruhe lassen mit eurem Scheiß? Danke, ich möcht nix kaufen. Ich schmeiß alles nachher in die Lava rein. Weil ich alles nicht brauch. Das ist nur mehr Eisen. Obwohl, eigentlich kann man den Sand aufheben, weil den kann man gut so wegschnacken. So. Ah, jetzt muss ich, glaub ich, nochmal schneizen dann. Ah, man merkt's, es ist immer noch dieselbe Aufnahme wie die andere Folge. Weil meine Nase immer noch nicht besser ist. Hallo. Dürfte ich mal da durch? Kann ich mal da. Hup, hup, hup. Danke. So, da ist Eisen. Wird dahinter wahrscheinlich auch noch was sein, ja, genau. Boah, was ist denn jetzt los? Das war wieder klar. Ich hasse das, wenn da Sand drüber ist. Das ist so was Nerviges einfach. Einfach, ich find's zwar ganz cool, so ganz praktisch ab und zu mal, aber es ist einfach so nervig. Brauchst du immer 100 Jahre länger, deswegen. Weil du immer warten musst wegen dem scheiß Sand da. Bin einfach so froh, wenn das mal nicht ist. Ich glaub, da ist aber nichts mehr zu tun. So, wo waren wir jetzt noch nicht? Jetzt schneiz ich mal kurz. So. Oh. Gleich wieder viel besser ein bissel. So, wo waren wir jetzt noch nicht? Hallo, ich glaab, do ware ma scho. Ja, do ware ma scho. Aber wie hammer mir do umgegange? Okay, do ware ma noch net, des weiß ich. Also mir hammer anscheinend entweder do, na, do hammer net gegange. Oder? Oder bin ich jetzt einfach nur doof? Na, do ware ma noch net, oder? Do hammer noch net gegange. Gut, dann dun ma des Eisen mal wegschnacken. Do is wenigstens mal ko Sand. Hauptsach, mir kommen auf unsere drei Stacks mal. So, do is noch Eisen. Ja, schau, wie ich's gesagt hab. Normalerweis immer. Aber so halt. Im Prinzip, do kannst du ja verbauen und es is wurscht, weil's fallt ja nach unten. Vielleicht aa net, gar net so schlecht mal. So, dann nemme ma die Spitzhacke wieder. Okay, do ware ma jetzt grad. Dann hammer do gewesen. Wie schaut's do? Ah, okay, jetzt hammer wieder do. Gut, dann gehn ma jetzt do oba. Do oba gehn ma. Do oba. Puh. So, do die Kohle nemme ma mit. Eigentlich sollt ich des alles automatisch in den Rucksack einsammeln lassen, dass ma grad mal so in den Sinn kommen. Im Normalfall kommt immer ganz schön was zusammen dann. Aber so intelligent war ich jetzt natürlich wieder net. Das muss ich jetzt dann noch machen. So. Ah, das hab ich mir schon gedacht, dass das wieder so eskaliert mit dem Zeug. Naja, das brauch ich kurz eins. Dann Eisenerz brauch ich schnell eins. Oh, wie lauter so einzelne Sachen schon wieder hab. Alter, schau dir das an, wie's da runter geht. Möcht das alles erforschen eigentlich. Der Lavasee, wo war denn der? Ich glaub, der war da, oder? War der da herum? Oder bin ich jetzt ein bissel doof? Irgendwo da war der doch, oder? Oder, hä? Bin ich jetzt doof? Ich weiß doch, dass mir da irgendwo einen Lavasee gehabt haben. Hä? Bin mir sicher. Der war doch da irgendwo. Da is er. Kann ich nämlich mal sinnlos Zeug droppen. Nein, das wollt ich jetzt aa grad net. Ah, ich wollt E drucken. Die einzelnen wollt ich eigentlich. Und das Zeug, was ich net brauch. Das brauch ich ja. Super, jetzt liegt das alles da. Ey, jetzt muss ich mir e neie Spitzhacke ordern. Weil ich die andere abgedroppt hab. So, dann halt das, so war das. Dann da. Und da. Genau. Und eventuell das, weil das weiß ich net, ob das alles sich einsammelt. Ah, so, jetzt kann man aa noch eine da. So. Nehmen wir das aa noch einer. Passt. So, die Frage is, gehen wir jetzt als erstes da oder gehen wir jetzt nach hinten wieder und gehen wir den anderen Weg? Was haben wir denn jetzt schon wieder? Ich find die ganze Zeit neie Wege, das is net gut. Das is net gut, wenn ich die ganze Zeit neie Sachen find. Leute, ich muss doch erst mal den einen Weg da. So, was is jetzt da? Okay, da is nix. Nix is da. Jetzt essen wir mal was. Genau. So. Gut. Haben wir was gegessen, passt. Und dann tät ich mal sagen, ich dreh mich kurz ein bissel das Mikro runter. Hallo, hallo, hallo. Nehmen wir noch ein bissel runter. Jawohl, jetzt. Auch wenn ich jetzt ein bissel leiser bin, aber ich bin sowieso übelst ausschlagen am Ding. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, wir sehen uns beim nächsten Mal. Also,